Çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, nefeslerinize sağlık diyoruz dostlarımızın. Bugünkü müzikal durağımız Lezgiler olacak Gönül Bağı'nda. Sizleri tabii ki sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz başlangıçta. Ama çok coşkulu girdik. Ben hemen sözü İrfan hocama bırakmak istiyorum. Biz Lezgileri ritim olarak tanıyoruz ama Lezgileri daha detaylı tanıyacağız bugün. Lezginka dediğimiz ya da, gerçi biz Lezgi de diyoruz Türk dünyasında, bir ritim var. Ve bu ritim aslında bu halka ait bir ritim. Elbette, bu Kafkasya'da yaşayan bütün halkların kullandıkları, yaygın olarak kullandıkları ve hepsinin de çok benimseyerek bizim dedikleri bir ritim ama ismini Lezgilerden alıyor. Lezginka ismiyle de Kafkasya'da çok yaygın. Belki seyircilerimizin daha iyi anlaması için Şeyh Şamil ritmi dememiz yeterli olacak. Çünkü Şeyh Şamil dansı, müziği Anadolu'da çok bilinen bir müzik. İşte o müziğin ritmi, o ezgiler Lezgilere ait. Lezgiler kimlerdir? Bunu konuşacağız. Lezgi müziğinin Türk müziğiyle ilişkisini konuşacağız bugün. Ve konuğumuz bütün bunları çok iyi bilen, anlatacak bize, bir konuğumuz var. Sedaket Kerimova, hoş geldiniz. Sağ olun, çok sağ olun. Sedaket Hanım, Süvar topluluğuyla birliktesiniz. Süvar'ın anlamıyla da hemen açılışımızı yapalım. Sonra Lezgilerle, Lezgilerin detaylarıyla devam edelim. Mən bütün türk dünyasını buradan salamlamaq istəyirəm, fürsətdən istifadə edib. Köksündə Qafqaz sevgisi, Qafqaz qoxusu daşıyan bütün insanları bu efir vasitəsilə salamlamaq istəyirəm. Və ilk öncə TRT kanalına bu gözəl proqrama bizi dəvət etdiyinə görə təşəkkür etmək istəyirəm. Biz teşekkür ederiz. Bundan sonra mən minnətdaram ki, bizim, deməli, proqramda bizim xalqımızın belə gözəl mahnısını səsləndirdiniz. Lezginka necə olub belə adlanıb? Siz çox gözəl buyurdunuz ki, bu lezginka havası ləzgi xalqının adı ilə bağlıdır. Tərcüməsi belədir, onun ləzgi qızı deməkdir. Deməli, bu mahnı 17-ci əsrdən başlayaraq bütün Qafqazda və o cümlədən Şərq ölkələrində, oradan da Avropaya yayılıb, məşhurlaşıb. 18-ci əsrin sonlarında Rusiyadan gələn tədqiqatçılar, alimlər, yazıçılar bu musiqini eşidib, onu öz dillərində lezginka adlandırıblar. Lezginka rus dilində ləzgi qızı deməkdir elə. Elə o mahnı, ruslar şöhrətləndirdilər həmin mahnını. Yəni Dağıstanda, Azərbaycanda yaşayan ləzgilərin belə musiqisi var və onu hər yanda söylədilər. Belə-belə bu musiqi məşhur oldu və bu gün bütün Qafqaz deyir ki, o bizim mahnımızdır. Bu da əlbəttə yaxınlıqdan, doğmalıqdan irəli gəlir. Biz çox şadıq. Amma hər xalqın mahnısının öz adı olduğu kimi bu xalqın da o mahnısında öz adı var. Yəni ləzgi melodiyası. Şimdi Süvar topluluğuyla devam edelim. Bir parça daha alalım. Sonrasında devam edeceğiz söyleşimize. Gözəl olar. Dinlediğimiz ezgiyle ilgili de belki onun anonsunu yapmakta yarar var. Dağlarda şelaleler çağlıyor diye Türkçe'ye tercüme edebiliriz bu ezgiyi. Bəli. Zurna solisti burada. Zurna Türk dünyasının en yaygın çalgılarından bir tanesi. Anadolu'da malum zurnasız hiçbir toy, düğün olmaz. Olmaz. Bu bizim ortaklıklarımızın başlangıcı olmuş oldu. Zurnayla bu bağı kurarak başladık. Bundan sonra da başka bağlar ortaya çıkacak konuştukça veya dinledikçe. Evet. İnşallah. Şimdi ikinci eserimize geçelim. Lezginka Kal Kardeşim. Bu da sizin besteniz oluyor. Bəli. Sadakat Hanım zaten besteci kimliğiyle de burada aynı zamanda. Onu da konuşacağız. Ama önce Süvar topluluğundan dinleyelim. жеда вуч чаз мугьман. Оф, жан аман, дердиз дерман аман, бес вуч жеда вуч чаз мугьман. КӀвалер кьулухъ бадамди за, ялухди кваз бадам аргъван. КӀвалер кьулухъ бадамди за, ялухди кваз бадам аргъван. Зун лезгияр хъел хьанава, сертавдиз далдам аргъван. Зун лезгияр хъел хьанава, сертавдиз далдам аргъван. Оф, жан аман, дердиз дерман аман, бес вуч жеда вуч чаз мугьман. Оф, жан аман, дердиз дерман аман, бес вуч жеда вуч чаз мугьман. Оф, жан аман, дердиз дерман аман, бес вуч жеда вуч чаз мугьман. Оф, жан аман, дердиз дерман аман, бес вуч жеда вуч чаз мугьман. Teşekkür ediyoruz Reşat İbrahimov'a çok çok teşekkür ediyoruz. Gönül Bağı'ndasınız. Lezgi müzisyen dostlarımızla devam ediyoruz programımıza. gonulbagi@trt.net.tr, sanıyorum altyazı geçecek. gonulbagi@trt.net.tr bizim elektronik posta adresimiz. Lütfen bize ulaşın diyorum ve İrfan Hocama dönüyorum. Evet, Sedakat Hanım, Lezgiler, biz biliyoruz, Azerbaycan'da yoğunlukla yaşıyorlar. Dağıstan'ın bir bölümünde yaşıyorlar ama dünyanın birçok yerinde de Lezgiler var. Nerelerde var en fazla? Bəli, ləzgilər ən çox türk ölkələrində qərar tutublar. Türkiyənin özündə çoxlu ləzgilər yaşayır. Şeyx Şamil hərəkatından sonra təxminən 300 min dağıstanlı Türkiyəyə köçdü. Yəni onları zorla köçürdülər və onlar Türkiyədə özlərinə ikinci vətən tapdılar. O cümlədən onların arasında 120 mindən artıq ləzgi var idi. Həmçinin ləzgilər Qırğızıstanda, Qazaxıstanda, Özbəkistanda, Türkmənistanda, o cümlədən Avropa ölkələrində, Almaniyada, Albaniyada, Rusiyada, Rusiyada daha çox yaşayırlar. Azərbaycanda isə ləzgilər Bakıda, Sumqayıtda və o cümlədən Azərbaycanın şimal bölgələrində yığcam halda yaşayırlar. Həmçinin Dağıstanda. Bizim Azərbaycanın və Dağıstanın ləzgilərini Samur çayı birləşdirir və ayırır. Belə bir çayımız var. Ha, çok güzel. Şimdi Lezgi halkı kendisini en yakın Türk halkına hissediyor. Bunu görüyoruz. Edebiyatında görüyoruz, müziğinde görüyoruz. Doğru mu? Bəli, bilirsiniz, ləzgi ədəbiyyatında, ləzgi yazarları arasında, şairləri, yazıçıları arasında yüzlərcə mən şair, yazar sizə hesablaya bilərəm ki, onlar üç dildə yazıblar. Ləzgi dilində, öz ana dillərində, türk dilində, ərəb və ya fars dilində. Tabii dönemin entelektüel dili olması. Evet. Türk dilini daha yaxın anlayırlar. Elə bir ləzgi tapmazsınız ki, o türkcə bilməsin. Necə ki, Azərbaycan türkləri türk dilində gözəl qonuşurlar. Biz də Azərbaycan Respublikasında yaşadığımıza görə, bizim vətənimiz Azərbaycan olduğuna görə ləzgilər də türk dilini öz ana dilləri kimi gözəl bilirlər və sevirlər. Bu, əlbəttə, mədəniyyətlərin ortaqlığından, eyni dinə sitayiş elədiyimizdən, eyni adət və ənənələrlə yaşadığımız üçündür. Elbette. Bizim xalqlarımızın mətbəxindən tutmuş mədəniyyətinəcən və elminəcən, deməli, ortaq nöqtələr, ortaq durumlar olduqca çoxdur. O cümlədən mən bir faktı xüsusilə qeyd etmək istərdim ki, Türkiyənin universitetlərində çoxlu ləzgi professoru çalışır. Bunu da konuşalım o zaman. Yine bir müzik arası verelim ama Elvina Haydarova'dan dinleyeceğiz şimdi sıradaki mahnımızı. Adaklı diyecek. Adaklı Azerbaycan dilinde nişanlı demek. Nişanlı demək, bəli. Evet. Lezgice'de? Ləzgicədə, Azərbaycancada adaqlı. Adaklı. Dinliyoruz. Çok güzel bir yorumdu. Çok güzel bir parçaydı. Gerçekten de bu bir halk mahnısıydı, değil mi Sedakat Hanım? Halk mahnısıydı. Çok güzeldi gerçekten. Çok iyi bir yorumcudan da dinlemek ayrı bir keyif. Ben şunu hissettim İrfan Hocam. Yerine Türkçe sözler yazılsaydı biz hiç yabancılık çekmeyecektik. Hiç yabancılık çekmeyiz. Değil mi? Bir önceki parça da öyleydi aslında. Evet, evet. Bizim Doğu Karadeniz ezgi yürüyüşlerine benzer temalar da var. Kesinlikle. Bir de az önce size söyledim, bugün dedim programımızda çalgı tanıtımı yapmayacağız. Çünkü çalgılar ortak çalgılar. Zaten hiçbirinin adını söylemeye gerek yok. Çalgı tanıtımı yapmayacağız ama suvar sözü hakkında belki bir tanıtıma ihtiyaç olabilir. Nedir suvar? Suvarı biraz açıklayalım. Suvar sözünün bir neçə mənası var. Bu xalqın dilində çox işlənən sözdür. Birinci mənası bayram. Evet. Bayram. Xalqın bayramı. Ümumiyyətlə, hər bayrama biz suvar deyərik. İkinci mənası dağların döşündəki çəmənliklərə suvar deyərlər bizdə. Alp çəmənliklərinə suvar deyərlər. Üçüncü mənası bizdə bir epos var, Şarveli eposu. Qəhrəmanlıq eposu. Onun qəhrəmanının sevgilisinin adı Suvardır. Kahramanın sevgilisinin adı. Sevgilisinin adı Suvardır. Şarveli destanından da bir türkü dinleyeceğiz. Bəli, inşallah. Evet, az sonra onu da dinleyeceğiz. Şimdi o zaman Reşat İbrahimoğlu'dan bir Gelin Kız dinleyeceğiz. Bu da lezgi dilinde bir halk mahnısı. Həmin mahnı, demək, Şarvilinin toyunda səslənən melodiyadır. Xalq belə fikirləşir ki, Şarvilinin toyu imiş, suvarı gəlin gətirirlərmiş və o münasibətlə bu musiqi çalınıb. Həmin musiqini indi Rəşad İbrahimov... Ya bu bir düğün şarkısı o zaman, öyle mi? Bəli, bəli. Şarviliyə gəlin gətirirlər bu musiqi altında. Mahnı bu barədədir. Dinliyoruz o zaman. Свас тухузва иер сувар, шадвиле ва чиле цавар, тахтунава къе чан вилин, элдин къегьал хва Шарвилин, тахтунава къе чан вилин, элдин къегьал хва Шарвилин. Цийи хизан туькӀуьрзавай, цийи эквер куькӀуьрзавай, экъечӀ кӀвале, экъечӀ свас, бахтар гуй ваз чамран галаз. ЭкъечӀ кӀвале, экъечӀ свас, бахтар гуй ваз чамран галаз. Бахтар гуй ваз чамран галаз. Бахтар гуй ваз чамран галаз. Мехъер я, дустар, къе мехъер, вугана ша фад векъер, цуькведи кьурай куь рекьер, акьа хьурай куь рикӀер. Мехъер я, дустар, къе мехъер, вугана ша фад векъер, цуькведи кьурай куь рекьер, акьа хьурай куь рикӀер. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас, чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цаву петериз ухшар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас, чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цаву петериз ухшар. Эмина вегьин авай, аватна хурай къапар, ава мадни шад хабар, Нурлудагъаз ягъан капар, Эмина вегьин авай, аватна хурай къапар, ава мадни шад хабар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Лезгидиз мехъер мел я мел, хуш ийизвайди эл я эл, цӀийиз туькӀуьрай гьар хизан, чинел-винел кӀел я кӀел. Лезгидиз мехъер мел я мел, хуш ийизвайди эл я эл, цӀийиз туькӀуьрай гьар хизан, чинел-винел кӀел я кӀел. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Чан лугьуз, чан лугьуз, чан чи свас чи чан лугьуз, агатрай вири рушар, цавун пепериз ухшар. Reşat İbrahimov'a çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir mahnıydı. Girişi hüzünlü bölümü gelin alma bölümüydü, gelin kız bölümüydü. Ama hareketli olan toy bölümünü Sedakat Hanım bestelemiş. Bunu da hemen altını çizelim. Değil mi? Evet, elədi. Çok güzel bir eserdi. Ve onu da hissettik zaten. Girişteki o hüznü ama sonrasındaki coşkuyu çok güzel verdiler. Ağzınıza sağlık diyoruz, ellerinize sağlık diyoruz. Hocam, biz lezgi ritmine tekrar dönsek. Çünkü lezgi ritmi, tamam, şu anda hali hazırda konuklarımız olan lezgilere ait ama Türk dünyasında değişkenlikler de gösterdi. Harezm'de bir türkü şöyle der: "Lezgige oynama sen, tanavarge oynagin." Yani lezgiye oynayamayacaksan tanavara oyna. O da bir usul adı. Harezm bölgesinde de çok yaygın bir oyun havasının adıdır lezgi. Kamilcan Ataniyazov'un meşhur mahnısı vardır, adı Lezgi. Evet, ve Türk dünyasının birçok yerinde de lezgi üzerinde oyunlar vardır, rakslar sizin deyiminizle, danslar vardır. Anadolu'da da lezgi kalıbında bizim türkülerimiz vardır. Tabii biz bu temayı çok kullanırız. Sedakat Hanım daha iyi bilecektir. Bu lezgi bir usulün, bir ritmik kalıbın adı ama sanıyorum birçok varyantı, çeşitleri de var bunun. Son zamanlar lezginka bir xalqın havası olmaqdan çıxıb artıq bir ritmin adı olub. Evet. Lezginka ritmi üstündə hal-hazırda 32-dən artıq rəqs havasını mən özüm hesablamışam. Osetinlərin lezginkası var, gürcülərin lezginkası var, dargilərin lezginkası var. Ümumiyyətlə, 32 xalq artıq bu havanın musiqisini yaradıb və öz musiqisindən ora çalarlar əlavə edib. Amma nə qədər çalarlar əlavə olunsa da, nə qədər gözəlləşdirilsə də, onun mayasında ləzgi xalq havası dayanır. Ləzgi qızı haqqında mahnı. Bunu etiraf eləməliyik. Evet. Evet, bunun altını bir kere daha çizelim. Ve şimdi bir lezgi kızından mahnı dinleyelim. Elvina Heydarova'dan dinliyoruz. Kız kalbinde bir murat var. ава. Зун галайни гьвил вегьена, яр айвандихъ къекъвезава. Ярди гайи яйлухдикай заз цикедин ни къвезава, ярди гайи яйлухдикай заз цикедин ни къвезава. Зи кӀвализ къе экуьнин гъед, экуьнин гъед илифнава. Зи кӀвализ къе экуьнин гъед, экуьнин гъед илифнава. Чан зи рикӀи кьур кӀани яр нуькӀеди чхьиз къекъифнава, чан зи рикӀи кьур кӀани яр нуькӀеди чхьиз къекъифнава. Рушан рикӀе мурад ава, рекьидалди лугьуз тежер. Рушан рикӀе мурад ава, рекьидалди лугьуз тежер, лугьуз тежер, лугьуз тежер, лугьуз тежер. Sağ olun. Elvina Heydarova'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Suvar Folklor Ansamblı ile birliktesiniz, lezgi müzisyen dostlarımızla birliktesiniz. Sedagat Hanım, şimdi Samur çayından bahsetmiştik, değil mi? Bəli. Sanırım onunla ilgili bir türkümüz var. Siz Samur çayı ile ilgili ne demiştiniz? Hangi lezgileri birbirinden ayırır ve bağlar? Samur ləzgiləri ayıran və qovuşduran, ləzgiləri sevindirən və kədərləndirən bir çaydır. Əvvəllər bizim aramızda sərhədlər yox idi, amma Sovet dövləti dağılandan sonra sərhədlər yarandı. Ona görə ləzgilərin bir hissəsi Dağıstanda, bir hissəsi Azərbaycandadır. Çayı necə bölmək olar? Sərhədlər dövlətləri ayırsa da, insanları ayıra bilmir. Ayıramaz, tabii ki. Tabii, mahnı bu barədədir. Aynı trajedi Azerbaycan'ın da güneyiyle kuzeyi arasında Aras. Yaşanmakta, orada da Aras için çok türküler söylenmiştir ya. Elədir, elədir. Bax, tamamilə. Bu mahnı elə həmin barədədir. Yəni ayıran və qovuşduran, sevdirən və unutduran bir çay haqqında. O zaman dinleyelim Reşat İbrahimov'dan Samur Çayı diyeceğiz ama Samur yazılmış buraya. Bəli, Samur çayı haqqında mahnı. Samur Çayı hakkında mahnı. Bəli. Dinliyoruz. Рагъ къвезва ви ятара, экуьн хийир Самурдин вацӀ, са хабар це а патарай, зи кӀвахьнавай Самурдин вацӀ. Рагъ къвезва ви ятара, экуьн хийир Самурдин вацӀ, са хабар це а патарай, зи кӀвахьнавай Самурдин вацӀ, Самурдин вацӀ, Самурдин вацӀ, зи кӀвахьнавай Самурдин вацӀ, Самурдин вацӀ, Самурдин вацӀ, зи кӀвахьнавай Самурдин вацӀ. Чи гъамарин сел яни вун, ван кутуна алацавай, лезги чилин шел яни вун, чӀехи хуьруьн какацавай. Чи гъамарин сел яни вун, ван кутуна алацавай, лезги чилин шел яни вун, чӀехи хуьруьн какацавай. Самурдин ваз, Самурдин ваз, зи кӀватӀнавай, Самурдин ваз, Самурдин ваз, Самурдин ваз, зи кӀватӀнавай, Самурдин ваз. Beste size ait, değil mi Sadakat Hanım? Bəli, sözləri də, bəstəsi də mənə aiddir. Çok güzel. Ellerinize sağlık, gönlünüze sağlık diyelim. Sağ olun. Aslında İrfan Hocam, az önce birazcık bahsettik ama Sadakat Hanım çok değerli bir edebi kişilik aynı zamanda. Evet. Lezgiler için bu çok önemli diye düşünüyoruz. Birazcık kitaplarınızdan bahsedelim diyorum ben. Bir başlangıç yapalım bu konuda. Mənim Azərbaycan dilində səkkiz kitabım işıq üzü görüb. Deməli, qalan kitablarım da ləzgi dilində. Lezgi dilinde. Ümumiyyətlə, kitablarımın sayı 15-dir. İki dili də çox sevirəm. Azərbaycan dilində mən təhsil almışam, mənim dövlətimin dilidir. Və olduqca gözəl dildir. Olduqca cilalanmış, təmizlənmiş, belə saf dildir. Mən o dili çox sevirəm. Ləzgi dilini, öz doğma dilimi nə qədər sevirəmsə, onu da o qədər sevirəm. Ona görə paralel buraxıram kitabları. Həm ləzgi dilində, həm Azərbaycan dilində, amma ayrı-ayrı kitablardır. Ləzgicə bir şey yazıramsa, Azərbaycanca başqa. Həm nəsr, həm şeir kitabları. Evet, bize getirdiğiniz Azerbaycan dilinde, Bəli, yani bu kitabım adlanır türkcə, bəli. Qəlbinə boylan insan. Biz insanlar hamının əhvalından xəbər tuturuq. Ələlxüsus bu yazar insanlar, sənət adamları. Öz qəlbimizdən xəbərimiz olmur. Yəni pul-para qazanmağa, evimizi dolandırmağa başımız o qədər qarışır ki, öz ürəyimizin içində nələr baş verdiyindən xəbərimiz olmur. İnsanlar hərdən öz ürəklərinin içinə boylansalar, o qədər gözəl olur. Ürəyin içində elə dərin arzular, elə dərin hisslər gizlənir, özümüzün xəbərimiz olmur. Ona görə hərdən bir ora boylanıb o hissləri üzə çıxarmaq lazımdır. Bu kitab o barədədir. Yani çok güzel anlattınız. Hem kitabınızı hem kendinizi çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de aslında böyle değerli sanatsal kişiliklere, çünkü ona besteci sadece diyemeyiz, yazar diyemeyiz, sanat yönetmeni diyemeyiz. Çok Gönül insanı demek Gönül insanı demek çok güzel oldu İrfan Hocam. Gönül insanı. Sadakat Hanım, sizi burada ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz. Ve sırada Elvina Heydarova var. Ala gözlü diyecek. O da bir halk mahnısı söyleyecek bize. Dinliyoruz. Чедала. галаз ви чан ала, гуьзлуь. И дуьньядал жедай патух чан ала, гуьзлуь. РикӀиз кӀани яр галаз ви чан ала, гуьзлуь. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан кьван иер жедан аман садал лагь. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан кьван иер жедан аман садал лагь. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан кьван иер жедан аман садал лагь. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан кьван иер жедан аман садал лагь. Çok çok teşekkürler Elvina Heydarova. Gönül Bağı'ndasınız, lezgi müzisyen dostlarımızla birlikteyiz. Suvar topluluğu ile birlikteyiz. gonulbagi@trt.net.tr, gonulbagi@trt.net.tr bizim elektronik posta adresimiz. Lütfen bize ulaşın tüm eleştirileriniz için diyorum. İrfan Hocam, Şarvili var sırada. Evet, Şarvili bir destan. Destan. Bunu anladık biraz önce, biraz bahsettik. Bir kahramanlık destanı mıdır Bəli, bu bir qəhrəmanlıq dastanıdır. Bu ləzgilərin ən qədim dastanıdır və siz hiss elədiniz ki, o dastandan mahnılar daha çox yayılıb xalq arasında. Ona görə xalq həmin mahnıları daha çox sevir. İndi Elvinanın ifa edəcəyi mahnı da həmin qəhrəman haqqındadır, Şarvili haqqında. Bütün xalqların folklorunda belə dastanlar var. Var, əlbəttə. Və demək olar ki, mövzular da eynidir. Hər xalq qəhrəman obrazlarını yaradır və yaxud mövcud olmuş qəhrəmanların, deməli, həyatları, onların misalları timsalında belə dastanlar yaradır. Və bizim dastanımız da elə həmin dastanlardan biridir. Şarvili haqqında mahnını indi Elvina Heydərova ifa edəcək. Dinliyoruz. Teşekkür ediyoruz Elvina Heydarova. Artık programımızın yavaş yavaş sonlarına geldik. Nasıl geçti bilemedik ama son parçamız Azerbaycan'dan Tevfik Guliyev'den olacak. Bəli, bəli. Ama İrfan Hocam, size sözü vereyim. Sonrasında Sedakat Hanım son sözlerini, final cümlelerini kursun. Evet, bugün hep birlikte bir kültürü burada tanıdık. Millet olmanın en önemli şartlarından bir tanesi bir kahramanlık destanınızın olmasıdır. Bu Lezgilerin bir millet olduğunun ispatıdır, subutudur. Ama biz Lezgilerin bize ne kadar yakın olduklarını da bugün görmüş olduk. Zaten bunun altını çizmek için konuklarımızı davet etmiştik. Gerçekten de iç içe geçmiş iki kültür. Evet. Aslında tek kültür gibi ama birazcık diller fark ediyor sadece, değil mi hocam? Yani biz aynı milletiz desek yalan olmayacak yani. Evet. Olmayacaq, əlbəttə. Azərbaycan və Türkiyə, iki dövlət, bir millət. Və biz də Azərbaycanın elçiləriyik. İndi biz Azərbaycanın görkəmli bəstəkarı Tofiq Quliyevin bəstəsində gözəl bir mahnı səsləndirəcəyik və o mahnı ilə Azərbaycanın, bizim odlar yurdumuzun odlu salamlarını televiziya tamaşaçılarına çatdırmaq istəyirik və bildirmək istəyirik ki, hamınızın ürəyində, könül bağında çiçəklər açılsın. O çiçəklər heç vaxt solmasın. Sizin könül bağınıza, bu gözəl verilişinizə də uzun ömür diləyirəm. Mən eşitmişəm, 4 yaşı var sizin proqramın. İnşallah o gün olsun ki, dördün yanına bir sıfır rəqəmi də əlavə olunsun. İnşallah. Uzun. Çünki sizin verilişiniz könüllər haqqındadır, ürəklər haqqındadır. İnsanları bir-birinə birləşdirən, mədəniyyətləri qovuşduran bir verilişdir. Mən sizə təşəkkür edirəm və bu gözəl mahnını sizə hamınıza ərmağan edirəm. Azərbaycan ellərindən Türkiyə ellərinə bir hədiyyəmiz olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bakü'den geldiniz ve Bakü için söylenen bir türküyle, bir mahnıyla programımızın sonuna geliyoruz. Bakü'nün her yanı güldür diyecek değerli solistlerimiz. Bakının hər yanı güldür, çiçəkdir. Burada gözləyirəm, yar gələcəkdir. Hoşça kalın diyoruz. Bakı əziz şəhər, mehriban diyar, Sinəmdə boyadı buldum bəxtiyar. Səndə keşkimin yadigarı var. Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizimsən. Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizimsən. Gözəl Bakı, gözəl Bakı. Baxdıqca doymuram gözəlliyindən, şirin nəğmə qədər sevimlisən sən. Hər yerdə, hər yanda deyəcəyəm mən. Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizimsən. Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizimsən. Gözəl Bakı, gözəl Bakı. Xalqımın günləri nə gözəl, necə şən keçir, ən şirin arzular ürəyimdə keçir. Ah, çala-çala min zəfər hər nəfər yurdumuza, bala-bala dilruba gəz şəhər yurdumuza, yurdumuza, yurdumuza. Aça-aça güllərimiz, yaşa-yaşa ellərimiz, daşa-daşa sellərimiz, güllərimiz var. Aça-aça güllərimiz, yaşa-yaşa ellərimiz, daşa-daşa sellərimiz, güllərimiz var. Gözəldir, ay dostlar, vətənin toy bayramı, bu azad mahnını qoy dinləsin hamı. Ah, çala-çala min zəfər hər nəfər yurdumuza, bala-bala dilruba gəz şəhər yurdumuza, yurdumuza, yurdumuza. Aça-aça güllərimiz, yaşa-yaşa ellərimiz, daşa-daşa sellərimiz, güllərimiz var. Aça-aça güllərimiz, yaşa-yaşa ellərimiz, daşa-daşa sellərimiz, güllərimiz var. Aça-aça güllərimiz, yaşa-yaşa ellərimiz, daşa-daşa sellərimiz, güllərimiz var. Açıcı güllerimiz, yaşışı ellerimiz, taşı taşı sellerimiz, güllerimiz var.